olhlobo athetha ngalo umpostile ufika izolo uthi asikwazi uzohlula izinto. Yes. But awukwazi uzohlula njani into ezahlukileyo. Zihluke kaloku jonga le nto bendiyithetha. Ngithethile kule nto into andade ndafika kule ndawo. Okay. Isidalwa itsho iBhayibhile soze silingane nomdali waso. Oh. I-creature ne-creator zikwazi ulingana la. Zinto ezimbini ezahlukeneyo ezo. uYesu ngumdali. Ithi iBhayibhile akhongo nanye into ethe abakho engekho. Utsho uJohn 1. Okay. Nguye wayidala. Edala umuntu. Ke ngoku uza ngamahlula njani umuntu kuThixo enye idala enye. Uyanyanzela kuzohlula izinto anozidibanisa. Omnye bekho eqaleni ngulo wayihovarisha phezulu kwamandla. Ngulaa moya kaThixo ongubani lona ophinde uzochazwa kuJohn 1 uba ebekho kwasekuqaleni. Nguye lowa. Wazodalwa ezinye izinto engakadalwa nomnye umuntu. Wazodalwa umuntu ngolusuku lwesithandathu. Kwangona umuntu adalwayo. So ibonakala laa nto bahlula iBhayibhile abohlula ndim iyabohlula ibohlulile pha kuGenesis. Iphinde izobahlula ngokuba unyana ufika late. Kwizinto besoloko sivana ke nomposi nansi ke le ndawo singavani apho ngoba ikhona le ndawo athi yabona ikhona le ndawo ningavani kule ndawo incina singavani la moya uphuma phi ezulwini kuvuleka amazulu lo moya le nto introduce umoya iphuma ezulwini introduce lo moya okanye introduce laa nto ipha izantsi kodwa ithi iBhayibhile this not that. Okay. Lo this not unyana wam not that because uba yayintroduce laa nto iphayana bibhaptize igqitya ubhaptize isezantsi ngayithe that but it this introduce umoya si apho kuintroduce umoya akuintroduce le ndawo umoya uya kuyo lo mntu upha izantsi. Okay. So laa nto unyana waqala ngela xesha uYesu ukuba benguKristu. Okay. Zangazalwe nguKristu. So ngamanye amagama uKristu lo ube ngithi mna uKristu mdala kunoYesu. Bawuzungula ndimamele abapostile bam ndimamele xa esithi ndifuna nini understandise ke ngoku nobabini xa esithi iBhayibheli lithi wayekho engulizwi wayekho engulizwi ulizwi waba inyama ndifuna ke ngoku nicacisele kule ndifuna nicacisele kule form ngoba ohlobo uthetha acacisa ngalo somewhere siyavana but niphinde niqhawukela naphi siqhawukelana kule text siqhawukelana kule text ithi le text xa ugqiba le text uzubuyele ke kule nto bendibuzo ngoba khake nicacisele ke ngoku kokuba njengoba kuthiwa wayekhona wayephi yeke ubani ulizwi ulizwi yile nto bendithela kuyo ndithi laa nto yayisemanzini phezu kwamanzi yilaa nto yayidala xa kuthiwa masenze umuntu ngemfuza namfana ngulaa nto yayidala yayikhona yile nto bendigqiba ukuthi kuwe mdala lo uKristu lo unoYesu mdala yile nto ndiziqhawulayo engontanga awunothi inkwenkwe uyibeke endaweni enye namadoda nathi impostile nathi imaba uzukula abantu kunike bawufika izona hey umna lo bishop lo mpostile ngifuna sixoxeni ngevesi kodwa la sizincokolela yes umpostile uJohn lo uthi dear friends do not believe everyone who claims to speak by the Spirit. Okay. You must test them to see if the spirit they have comes from God. For there are many false prophets in the world. This is how we know if they have the Spirit of God. Umpostile lo wenza sense. Uthi sibazi ngalento uba banomoya kaThixo. If a person claiming to be a prophet if a person claiming to be a prophet acknowledges that Jesus Christ came in a real body,
that person has the Spirit of God. Ndifuna uve, the keyword apha Yeah. ngulo came. Yeah. Ndifuna uve. If the person says they are a prophet, They are a prophet. and banomoya Banomoya kaThixo, kaThixo. ithi ke ngoku, this is how we should test them. Asitest uba bathi banomoya, sitesta le nto bazayikhupha. Nansi le nyaniso funeke beyikhuphile. They must acknowledge that Jesus Christ, ayithanga Jesus the Christ, Jesus Christ, Jesus is Christ, that Jesus Christ came in a real body. So he didn't come during the water baptism, but he came in a real body. That person has the Spirit of God. Uthi verse 3 ke ngoku, but if someone claims to be a prophet and does not acknowledge the truth, Yeah. what is that truth? That Okay. Jesus came in a body. He came in a body. So existence yakhe ayiqalanga at 30, uyayibona? Because now we must understand that if sithi uYesu unguye ne, udead, ngithile ngonzisela udead, because umkhulu kumkhulu ngethi ngathi ndithetha kakubi undixolele dead xa I know. ndibakhala. Because we must understand that if we're gonna acknowledge Jesus as fleshly ne, simdenote from Christ, sizaba ne problem enkulu from our side, because now we understand ba kwakungekho ndoda eyenza uMaria akhulele. That's supernatural on its own. Yayibona ne? Ndifuna uya apho kaloku Ndizakanye apho ndiyapha kudeda apho ndiyakhona. Kha kuhlonipha udeda. Sivumelana ngalento yoba ulizwi yeah. ngela xesha umoya ufukamileyo uThixo uthethe ngolizwi. Uyayibona ne? Understand le nto wena bishop. Pha kuGenesis 1:1, 2, 3. Bapha bo i3. uThixo uvela wonke pha, uvela wonke pha. Now the word used phayana, the logos eli ladalayo phayana, ngilo eli lizozalwa nguMaria. But akalizali as umntwana wakhe, ulizala ngoba lona livumile at that point to become. Uyayibona? I-existence yakhe ayiqali ngoku apha. Ngela xesha he was coming in human form, but he long existed. Okay? okokuba ngaba abafazi aba bakwazi ukuzala uThixo, kuthi singase sivele sikhonza abafazi, because kaloku masikhonza Khawuphinde isource kaThixo. ibatata khawuphinde okokuba abafazi batheni, okokuba abafazi batheni, umfazi yakwazi ukuzala uThixo. Ngese sivele sikhonza abafazi ngoba kaloku uyisource kaThixo, sikhonza isource singazi nalapha kulozelweyo. sikhangela abafazi. Kaloku ngoba bona bayakwazi ukuzala uThixo. uThixo kaloku, because they are the source, they are the real source, because lento lena Hayi le yokuzalwa inkulu nansi into namhlanje. yokuzalwa akazalwa uThixo, nanku icacisa nje uthi uThixo uyanikwa, akazalwa. Once izalwe into ayingoThixo lonto, ngoba uThixo akazalwa, uyanikwa.